Oi, oi, meus amores, vamos lá dar início a mais um videozinho. Eu espero muito que vocês gostem do vídeo. E se você gostar, deixa logo aquele likezão que vai estar me incentivando a continuar e vai estar dando aquela força, né, gente? E é isso, então vamos lá começar mais um videozinho. Still got your pearls hanging by my bedside. Still got your lips on paper in the trash now. I never knew love could be so sweet. I never knew it would sting. I never knew love like this would leave me in pieces. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily, I can't believe it's already over. Too late to talk and fix whatever's broken. I always thought love like ours would last. I never knew love could pass. Tomorrow comes and you are not around. Feels uneasy. Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily, who said it'd be easy to be in love? Who said that the sun would always shine? I'm not sure you realize, but you are giving up. When did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, Emily, when did you fall right out of love? Oh, Emily, when did the magic stop for us? Oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily, oh, but Emily, you are the part of me I fear. It will kill me when you leave and close my door. Oh, Emily. Do you recall when we were young, running from all things at once, without thinking twice? And I knew it would catch up, and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind.
this road that I am on. I gotta stay here for some time. Time is gone and I grew up. I somehow made it through without losing sight. And I still wonder where you are, and if you found a way out from the dark. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. On this road that I am on, I gotta stay here for some time. Bruises, they come and they go, and we have to try and keep up, 'cause this life's so much more. And I still wonder where you are. If you found a way out. Vou aproveitar logo, né, que eu já tô com a mão na massa. Vou limpar a geladeira, que eu já tava descongelando, gente. Tá bastante suja, porque tava com os alimentos e acabou, estourou o potezinho e melou tudo. Aí aproveitar que tá um pouco vazia, né? Aí eu vou aproveitar e limpar logo. Wasting this time that I borrowed, running too fast for the sun, and my eyes, they still burn for tomorrow. Wanna come alive. I'm keeping up
wish that I could stay. Wish for this moment to never go away. But it's all in my mind. And though I know that there is nothing to find, you're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light. See how you've grown while you roam in the streets all alone. All you can see, thinking about what your life came to be. You're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light. Another day, like the mothers of Brazil find their way. We're all on our own, but you're the most beautiful I've ever known. You're a beautiful sight in the summer night. And you can't put up a fight in the misty light. O que era só para limpar a geladeira se tornou logo uma limpeza aqui no chão, né, minha gente? Aproveitei que eu já tava com a mão na massa e já botei a geladeirazinha agora no lugar. Aí em cima das coisas tá... Já me enrolei. Em cima da mesa tá todas as coisas que era para colocar na geladeira, porém eu ainda vou lavar as coisas da geladeira, né? Aqueles bichinhos que a gente coloca na geladeira. The shadows were dancing on the building's golden light when sunset glow. Bustling streets and busy traffic, walking hand in hand on our way home. The roads were drawn like something certain, every turn laid out so clear. Felt like love, looked like forever, but I fear we had a paper town. Look good till the ink ran out. I guess we ended too soon. We painted bright blue skies. You were never truly mine. Our map's been torn in two. This paper town, this paper town. The streets don't feel like home now.
it's just another town we left for dead. The lines we chased have all been broken, every path disappeared. Felt like love, looked like forever, but we're here. We had a paper town, look good till the ink ran out. I guess we ended too soon. We painted bright blue skies, you were never truly mine. Our map's been torn in two. This paper town, this paper town, this paper town, this paper town, this paper town. Maybe we were built too goddamn thin, drawn in lines that fade too fast. I swore this town would pull us in, but nothing here was made to last. We had a paper town, look good till the ink ran out. I guess we ended too soon. We painted bright blue skies, you were never truly mine. Our map's been torn in two. This paper town, this paper town, this paper town, this paper I'm a traveling spirit, I've seen many shores, from the West Pacific to the island of Kenya. They treat me like a son anywhere I go, and even though no one can tell, I still feel that I'm alone. I'm alone, I'm alone, I'm alone. Agora já limpei toda a mesa, né? Como vocês puderam ver. Só tem aqui essas vasilhas que é da minha sogra. Aí é pra mim levar pra casa dela. Geladeirazinha está funcionando depois de uma bela lavada. Graças a Deus não deu defeito, porque o meu medo era de lavar ela e dar defeito. Mas graças a Deus está aí. Aí aqui tá assim, tudo arrumadinho. Só as cadeiras que tá lá fora, gente. Essa daqui é porque eu tava merendando, né? Que já está tarde. Aí me deu fome, eu vim merendar. Eu botei aqui, mas eu vou já tirar que é pra limpar também. Aí aqui tá uma loucinha já, né? Porque eu fiz uma pipoca pra Melina, que eu faço na panela à pressão, gente. Mas eu tiro a liguinha daqui, né? Que é pra não dar pressão nela. Só faço mesmo aí, que é ótimo pra fazer. E a frigideira que eu fiz a minha merenda. Aí tem aquela loucinha pra guardar, né? Gente, eu tô pensando em comprar um papel, aqueles papel... Deixa eu lembrar aqui. Aqueles papel de... Eu esqueci. Que a gente cola pra reformar esse fogãozinho. Porque já vai, amor, já vou levar água. Porque o meu fogão, depois de 4 anos, gente... 4 anos usando o bichinho, ele tá precisando, sabe? E no momento... eu se encontro que eu não posso comprar um fogão novo pra mim. Aqui já está precisando de uma cortina nova. E assim, gente. Um cestinho de roupa pra lavar. Aí eu vou colocar as cadeiras aqui. E vai ficar assim. A mesa eu coloquei assim, gente, porque tava muito pouco espaço. Essa cozinha é pequena. Ou foi eu que exagerei no tamanho das coisas. Entendeu? Aí ela vai ficar assim por enquanto, até porque eu não estou mais colocando a moto aqui na cozinha. Eu estou colocando a moto na sala, porque agora só eu e a Melina. Aí quando meu esposo vinha para casa,
Ele armava a rede dele aqui. Como ele não tá mais vindo pra casa, aí eu coloco a moto aqui. Dá um tchauzinho, amor. Pera aí, mamãe vai trazer tua água. Aí, ao invés de botar a moto aqui, eu ponho aqui na sala e fica a cozinha assim. Mas, né? E é isto, bora lá, né? Que ainda falta finalizar. Leave me stranded, I know how to handle it all on my own. On my own. I have learned that no one else can carry this load. It's a train where I'm the only passenger on board. Oh, there is beauty to enjoy on this road. But even so, I still feel that I'm alone. I'm alone. I'm alone. Finalizei, né? Organizei tudo aqui na cozinha, lavei tudo, mostrei tudo pra vocês. Aí agora eu tomei um banho, lavei até o cabelo, gente, porque aqui tá muito quente, sabe? Aproveitei e lavei logo o cabelo. E é isso, gente, vim finalizar aqui o vídeo com vocês, gente. Quero agradecer a todos que estão aqui comigo, muito obrigada mesmo, gente. Vocês não sabem o quanto vocês estão me ajudando. De pouquinho em pouquinho eu estou chegando aos meus objetivos e graças a vocês. E é isso, gente. Quero agradecer muito, né? Muito obrigada mesmo, gente. Então é isso. Quero fazer aquele convitezão de sempre, né? Você que não é inscrito, se inscreva em fazer parte do nosso canal. E ativa aí a sininho de notificação para ficar por dentro de todos os vídeos que eu postar. E até o próximo vídeo. Fiquem todos com Deus. Tchau, tchau.